agus fáilte hit na seanslias, máid seans bhhaú blociid na seanslias, mar sé Hugh go Gaeil Aeracha libh a ríis dá Eagrán gáalta. Eagrán, well, I mean, siam sa gomid gáalta, mar is fre. Ar an aine gáalta seo, so really sé aniu muid tafod seo, so ma ecin seo muid ag sweatal a rí an tafod na bí chuirste haring. Is lís na tretainna ar YouTube na ar Instagram. Mar is great man seo le muid cólaci mo chuid chuirde dílis ar dúsbar aine bhuiir aine go timar tatu. Tá anhaid Hugh, tá í speisialta eile goine teachtain seo agus tá bheith súil go mór le chora an simúla a bheith agan leis. Yeah, tá bhí chu me súil go mór sin craic a bheith agan leis. Agus tá actually caiimiid bud lúsalar curtain muid intro dá ar dúsbar caiimiid sort le ar car eile ar cólaci eile James ó Flairta. James timar tatu. Go má ní réon complain sam teo lábrá bhhartach bhán. Ach sin seo tafod so íontach ar fád í eile íontach in tatan seáin mars go ná an sráise ar fád si fád ní seoir gachar in Eagrán so musú go mór ceanse. Bé crackar dóing a caiimiid ar dúspáir a caiimiid seáú seo an céad tafod de gentóging ó bhfuair muid ar slot ar radio rira, so nus muid beá ar radio rira, so chance go to bhí géise le seo ar an radio inis agus dúspáir gur mí maigh an chuir le bheith radio rira was bheith asúil go mór le bheith ar na airwaves inis. Tá muid roiint an státe leis le go leor daoínta eile ar radio rira agus ar garde na Gailgeas beidir go muid i go mórtas lo inis. Drama already gus an céad seachtain is tí. A go dtí gotáisian an drama sin caiimiid Lord len ar ionta speisialta in seachtain seo is legendé síl na man hoisiilta agus ar an is a réalaigh exam mar sin nátornation dú. Bunch le a lein rudí difriúil is síl na Gaeilgeoirí. Oh my god. Actually that's bí cardam aniu. Támuid in seo le í anspeiste le is síl na Gaeilgeoirí agus na main hóisiilta támuid gan dat i cant lenar speisialta Gaylgeoirí ná Cian Ó Gríofa. Cian timar tatu. Hello, go timar ansásta bheit se níor hiag mé gur mé ar radio rira a ríis, so ansásta go muid bio Well, I mean, thing géisiir le seo beá an is so ag buntin teach. Rose Claro, go radio rira? Yeah, bhí thosa Gaylgeoirí mar chlár radio. Mis agus machara, and then I'd say ar fá blin no go, and then dimig sé an tír so bhí ar an bog mise go Instagram. Sin chuna sa thosaigh sé. Gur míle níomhní croní má tá tú a géisteach. Anraon. Anraon eile na Gaeilgeoirí inis le TG car ar inis le coolla car go leisceil. Body called bhí sé mar banistar. Cén blianar háis this is okay gohad is a Gaylgeoirí gáilnis. Ní cuioin an Beiidir gáhíle sa seachtainí. Bhí clár gá orgain ihe de danach like is cinnte nach ra aine a géiste lénach bhí an craic go in the studio agus dúirt ní bhé like bhí mé gcónaí an ann si bh góir. Just bhí si bh gcónaí góir agus bin an tain rud a bhí mé an official, so yeah, bhí craic goin cé nach ra aine seachas Beiidir mo bháthair a géisteacht. Cé go bhfuil nach go gaig eici. Banraon eile. Is cechaí hosan chláisin, bacha chóisiib sé radio rira nó bacha díir se chlár dhéine nó cechaí háilta sin. I think bhí cláraigh machara agus seachtain amháin ní rah a chara, like bhí beirt I gceis le agus ní rah a chara ann so rinne mé just seach nóháin agus bhí like, oh, is maile an cuap seo. Agus just chur me gceiste níomh like an féadlinn rud fear éireach dhéanamh trí gaige. And yeah, bhí sí sásta ceirthóirt linn and yeah, sin thosaigh sé bhí sé pí bog messy like ní rah plán ar bí a goin amar bí just bhí mar ag bit go bunisteach agus bhí an crapúte leis. Sin an cuaachta tógad, I think beidir gnéan tú seánna tú th lear fásta ach na tú lúirtin Gaeilge faoi daoine agus like mata tú etching at like homlan like you know faoin tú not even faoin tú like in like cheer go homlan der full seán like I can just could be what your féidir mar inis
go an éile an til fáil hiú le seo Tás cin fá go capan mu sin ach. Ja, duine tú sin agus sin just cos cí tíhir is be like, oh, ce tú Bhín mu géirí a han duna Gailgeoirt ach sin síle mu nach leor den a bhí Gailgein ar tá mu coolcaint fi go éigen agus sin casir tá leor Gailgeart. Is ní bháin iad mu th leir in mis tú náile. Dénim sin gáú an pamar fáda? Yeah. Ben tá se go amach rúm bin cast timp like, oh shit. Ag nó ag like má tá fear like dáthú len I'm like, oh figure sure and then no rock but yeah denim sin fresh ná before sa tír seo fiú. A dí thugad fao dear ag go dtí go déintú ag an arachtas is tein tú le orsa go éigen agus an sin tugtí dear oh wait ní hilumm sin ará. Yeah. But it's just like actually Greg chum seo so basically exactly the dús má. Oh yeah, cén like they're a hasú Gaylgeoirí sin then obviously bhí se ar radio le haid tamil whatever agus sin cén ceolda foié ar roinú tú okay probably be cartoon shop go in the main hoste like rotí Gary like an Claire you know dinu public at the don Claire na rotí like oh no boy I'm sure any more like rud dá hain. Nuair a thosamid an chlár radio like croigh mé chuntas Instagram just chun pí pábeta a dhéanamh ach ní ramuid chur like I'd say grow post no go curtha haar like blian ach nor vote so bug dean go Canada con Gaeilge una but it's ní mé géirí dhéanamh lom héan ach ní mé géirí an pobl a chuint cos bhí pobl beag dílis aguain ar na man hóisialta agus yeah thosig sé ag fás agus hosí mé chur memes trí Gaeilge and yeah just tá annach chu daine ann inis agus tá sé comhait like agus mé amach go háirthe ag ócháid Gaeilge nó ag ócháid Éireach agus bíon daoine like in comhait but tá sé an deas go bhfuil an pobl sin aguain agam I guess inis but yeah. Is sprálum caiimrá is sprálum na memes a chun tú an airde tá siad árála an gradar cáhhain tú na smuoite le na memes sin a chur le chéile. Oh just neadidir just me ceann fiban na mear sláinte is tócha just yeah no just I don't know just tá mé I knew go just yeah, my 5 minutes mer launch just fog terminally online I think a bit a focal is dinnéar. This might am sin actually near but yeah no just Carmain ruddish ar na man hoisialta agus yeah chustig mé chur you know rudí module le Gaeilge amháin ach agus mé ag spiok awesome hain ibríonn sé sin go má freisin so yeah just what it be really. And back into like hasí tú in contest like in fact into ahrú like sajarku dá like in pobl like LDT like agus an Gaeilge killed up a chart like hella like obviously the you know 10 contest ag méúg so like quick jig punch sharp míle dantar again or whatever but even na man like in fact into like killed ahrú sajarku in síl na Gaeilge modulus and you know pobl LDT na j cap faoi. Yeah déirné I mean like well like tús an contas víig fáil like annach chu DMs fear dúilteach like just like co-dramatic ach like cur boss love hain like ní corgamach duine atra go point na Gaeilge tá sé seo ag scrisiú or dradisiún like just like Iro City ach anis níl siads co-Beiger ní fáim na DM sin go réalta a heile agus tá sé sin go maiid ach yeah chuann sé sin farigurm massam like damar é gra mé ag fáil na teachtarachtaí sin agus mé éagóir bhog sé bhád níos Jackar like is cum am faoin na fuathirí ag an buinte seo bé fáibanna i gcónaí ag daoine ach ní raibh sé sin i gcónaí ar álas an má déann sé sin cíal so yeah just tána chud daoine go háirithe is an na Gaeilge
daoine óga ag chur stuff ar na man hóisiilta agus bhog sé ní bhéon sásta dá mar ag raibh siad san ag fáil teachtarachtaí mar sin, like tá anna cuid daoine ag chur stuff tríomhána go a daoine ón bobbal ateach agus becór gomach bit tasúla gom nach bhfuil siad san ag fáil, but sílam gohfuil sort achrú mór feice aguain le déine. Now níl sé sin ar nachhfuil fáib na fós ann, is cinnte gohfuil agus is dótha gomach i gcónaí ach sílam gohfuil fiabhsachán feice a gomarénos le déine. Tá sin an díach rilí a clúistáil go daoine síl na Gaeilge atá mar sin. Ach an daoine iad an meic aim socu fiú le feiceáil nó an trolls a gcónaí a bhí a chuir na seachtaí seothgad, mar tá animachán bachartid iad a chur áidir do chud scéaltar Instagram. Ná bhí bortha táéis si dhéanamh nó go fog bhéis na daoine, contais an aithne atá ann, níl aon rud ar an profile, níl greengraf ann, níl anamán ruderbí just tá siad ag. Is dó gohfuil sé cruthaithe acu just chun an seachtacht na cheola. Ach orintanta daoine le gachrod ar fáil agus gachrod le feiceáil maidir lo chuann sé deacharm. Tá ansásta iad a dragáil. Le é ddíir go trom a smí le. No, you must go about slander, you must go defamation. They lawsuit ag na Seansálaithe. Mar dútadó dat bhí go leor haters an agus fuóiríos. Is droch meon sin a glóir daoine ach tá an platform se is tinta le donach 6,000 landtóir le ag na Gaylgeoirí. Cecha mór íon sin sástú is platform é is go daoine óga Éireacha a ggéir amach is sin na Gaeilge, so rud inspráideach sin a is cecha sásta tú le bhfuil an platform sin tinta. Cinnte sin rods an táhachtach le rá. Tá fáim an a chuid teachtarachtaí fear darfach ó daoine óga ar fud na tír fiú daoine I dtíortha eile because apparently tá Gaylgeoirí internanáisiúnta inis ach she's international tá ceist tá sé an táhachtach dú a bheith meis mór cos ní rah an ionadíocht sin agam agus méid fás níos agus tá an rud céirna ráite ag anna chud cairde atacham ní rah daoine atach aguain sna man nó an telefís nó sa litríoch nó péród agus go puinte tá sí pí bó cosúla sin, I mean tá sé bhd níos fearnis agus I'd say i gceann or i chuig bliain bé muid ann. Tá sé táhachtach dú a bheith im eisiomlár agus sin an príomhród dú dar nó i chur memes agus gachar deile ar ach an príomhród ná go bhfeicin daoine óga duine ateach duine éireach ó tá brod letá sásta agus tá ráthúil go puinte ráthúil ach I take it mé and sin an rud le na Gaeil Aeracha freisin BT dubs is mailam de gansa Hugh ach sin an príomhrud le sin freisin agus sin fá go ra mé gurí a bheith páirteach just eisiomláirí atacha a crothú do dhaoine óga ar fud an tíre na Gaeilge gan Gaeilge is cuma just daoine beidir tá stracáilt lena gcuid gnéisúlaachta nó féinúlaachta nó péród agus just go bhfeicinn siad ród darfach sa nuacht cos le déine tá na chuid fear brónach feici aguain maidir leis an poblaach agus tá sé táhachtach cothraíochta a bheith ní hamháin na droch scéalta. Mar dúirt James is ionadí Hugh fochuine Gaylgeoirí le atá éireach ar tharlaí se de himpeiste nó an bhfuil tú rósairt meonna go tú condolma agus na haimena seo a cholína growth géirí seo dhéanana ro tú cinse de sin ón tús. I dosach bhí mé just a géirí pí a crack am na memes a ra chu Gaeilge. Ach an sin thosaigh méid fáil anna chuid
teachtarachtaí ó daoine óga and hiag mé oh yeah like I guess go bhfuil an ceartach chu tá tus go bhfuil an tardáin sin ann bé tionchar ar le agam arthú ach yeah bíonn sé as é sin ará ó sort ach like yeah tuigim an mion sin I mean tá mé ag déanamh obair ar son na cúise ar son cearta LADT ar an telefís nó ar an radio agus just an ónadíoch sin a churmach trí gaeilge and yeah I mean ní raibh sé mar aimime gom ach tá sé mar aimime gom inis an obair sin a leanúint agus you know gachrod de Herbert agus yeah a bheith I meis mór. No tá ruí tá ho jazz le agus like an méid obair atá deanta go dtí seo tá se just jazz fe an na splasí sin cruí atá daine agus daoine de hanis don phobal mar a lú tú hain caiimiid Lord Gandáir faoin na Gaeil Aeracha an club pell an club GA go Mescal na club CLG cén dáir tú gobar leis an grúpa sin cos is ar an bhád le tamil in this. Yeah, so it's Queenlum cúpla bhíon fihe sílam cur Carl an Bonahor just tweet ar Twitter duh an mock same again common CLG de daoine Aiteach a tosú and like cinnte bhí sim am bhí simigóní sa fel agus dimmer mé go dtí gra mé am a dhégor ach just dog mé tus gur hiig mé gra mé éireach agus ní rah ag an buinte sin rénos ní rah an fuirin có beidir oscailte so dog mé cé gra sim agus grá agam don sport and then just honnic mé an tweet agus yeah bhí mé gcónaí géirí níos mó cairde éireach agus yeah thug sé seo deis nó seansú an sport a dhéanamh arís agus níos mó chairde a dhéanamh agus mar dúirt méid ran rud céine le Gaylgeoirí tugann sé like gom rud darfach don phobal LGBTI sa tír seo agus yeah just is grála mé caiim mé rá like mise an banisteúir in am hóisialta agus captain for an Navarre well go captain like yeah Tom Lardach anish like Tom goff leis an grúpa tá caiim mé rá like na daoine is deise ar bhfuil mé riamh agus is éirí dar nói ach yeah kind of bhí an ceist Tom just ag dul ar tangent inis like is grála míad. Mar is scartage the Arkansas ó na postní ar fád agus like an sibhí sé bhar leinnta siar le cheala sin just sin ar couple na seachtainí sin cén canál dóid den ar chuid is iste ar like agus cén cibh ar an cuiste like an bhfuil lein obair bunche leis cén sais obair change chat for an pell because I think sin like will just happen to gur currently for an pell le cheala sin and then just tarlíonn se. So bhí sílam go raibh séisiir I gceist leis an gcuiste don céad bhblin. So ní raibh mé ar an gcuiste don céad bhblin agus buchas le dia cos thuúla mé go raibh sé fear go like tá níos mó ná fithe anis agus fós táid cógan óthach like tá criú aguain go seachtainú like an méid obair ní hiag mé cé có gnóthach is a bheith mar well yeah tá na cuid I gceist leis na man hóisialt bíonn tú like I gcónaí ag always on mar deirtar in Merla ach yeah bhí like an méid oibre tá déint ag Carl go háirtha ach gach duine like just ní taken daoine an méid admin a bhfuin leis agus na rialacha agus jumping through hoops I gcónaí tá fuair an eile ag tosú
email firste sílam Aeracha Ola agus just tá ag brathnú arthú inis an rud céirna like just an príomhrod ná an is like becógamach annach chu daoine gceis leis just chun gach rud a roint agus an obair a dhéanamh le chéile cos tá sé ormarcach de grúpa beag tá mis sé ag dul ar tangent éis te braim. The Gaeil Lord tattoo or phodchraoladh the Gaeil no tá siad san ag just marshall timpeall agus an bhfuil sibh iad a chluisteáil. Níl dá cóheic a dinge bíta géisio cían le choí naci le barc arm agus paréid dal tíí tá teasa a bhfuil leir. Agus bíon siad i gcónaí like Ibrahim Sawala agus bíon thosaíonn siad agus mé ar criú like fear táach and bíon mission and fecin daoine ar an grinú go bhfuil mé feargach ach níl siad an aon rud a chluisteáil farcach mar gcuine. Ach no tá másásta bheith an seo just má tá resting bitbé sam sin an fá. Agus just once sin cumún sé tá mis gimmers club as rú seo agus se mí díana gúning na tá club cinna socialte dá ach bhfuil cinál tais agé le éon club eile haar timppla na Europa nu haar timppla da bhfuil éon club eile actually mar na Gaeil Aeracha in éát was timppla na Europa an timppla da vín gimmers parallelach nu Egyptse an céad for an riomhing an se. Muine an céad for an mar seach mar dor méid tá cean eile email first agus ach sin é like bíon midne ag imirt le fuan eile le lán le daoine heteroganí. No way. Scandal. No, Tom's like ach no bíon na fuine eile like co-cardúil, co-cearach, co-jazz like níl aon rud búte aghain go fóil ach tám dulchasach ar éados but like bhí sort imní arm maidir le na fuine agus go dumhéin ar éados agus mé éagor bhí daoine like ní raibh daoine gcónaí das agus go háirithe agus muid tá bratach atach ar an gansaí. So bhí mé písabog imneoch faoi sin ach is cuma le daoine agus is grálam sin. I mean dá rud ag go raibh fáibh duine bhog sé sin I mean chur like ní bhéon sásta sin dar nóí, but agus ní raibh mé rilí agsú leis ach bhí písabog i me cheann ag like cad a harloch mátá like fáibh den aigen. Ach tá siad codas agus tásúla go mé well dearchan gomach sé Jackar fuair an atach CLG a hosú I ddír eile because bíon Jackartí acu fuairne a chur le chéile le just daoine a bhfuil sim acu sa sport seo ach bhrálam tá sé mar an ggéine le rugby agus soccer bíon like annach chuid fuairne atacha ann bíon like tournaments acu I ddír eile. Now ní dóilm go mé muid an éis sin ana bhach thuúmuid go London cúpla míohain agus bhí cléthe aghain le fuair an siad ná a ríis. Ní raibh si datach ach bhí sé an das just an I don't know tá pobl ar le I gceist leis an cuman Lucas Gaeil agus tá sé jazz just a bheith páirteach mar fuair an atach. Agus stoi ceist eile tam na tá amsa le fóinne pedagóní is really social tá an. Us ma hagan daoine ó us de gach eile duine cúnaí ngáileh us ó gacha le chunda ag spéis nach chun mór an cás acu nó bhagan si teo. Tá bhfuil na Gaeil Aeracha mar sin mar lighthouse go gatainú a ggéir pelle immers ach tá éireach ag béis nach rimmer eile cúpla bliain agus tá ggéir bheith really social agus bol le cáirde tíach nó bhagan si go ball a clia. Yeah, sin é. I mean, bhí mise a choí an seo ar faúpla bliain níos ach tá roinnt daoine buinte leis like bhog siad go lá clia agus
chonig siad greibh sé seo ar fáil agus tá siad páirteach chun curcail nua a dhéanamh. Agus le caiimérá tá sé conóach ach dá riir a támuid cosú le chlán chlán mór sásta ach dá riir déanam gachrod le bímuid ag dul amach go seachtainú agus déanamid rudí le linne seachtainna freisin tá a cháirde eile feargach lom cos tá si níl ní cáú éon lin a hiile and I'm like Broner George Arish. But yeah, tá sé fear táhachtach go háirithe dus na daoine níos óga ar an bhfuin go bhfuil neadidir cáirde éireach acu agus fecinn siad gur féidir le a bheith oscailte fuú féin faoi gachród fuú féin and just tugann sé I guess spás sábhailta dómh a gcuid gnééisíochta a Herbert agus a chur cín mar déine sin cill just tá de acu is spás sábhailta I don't know obair dhéanamh chu féin sin cill and ecinn tú to se réit le tamúnas whatever go bhfuil nuirta daoine geirí imeachtaí sóisialta ag chur fáil dá an phobal acha it's gcónaí tí tairne nóistí and rud mar sin so in fact tú seo mar ceil dá alternative spáis a daoine le bulú suas chéile and net ní caihí alcohol bheith gceis ná ní caihí tú bheith dá is in seacht ná ní caihí tú dul amach an ihe ní caiith bheith Christian cadla níos sin just le buú an muir den phobal cearna and ecinn tú na Gaeil Aeracha mór spáis eile dásin. Yeah, sin rud táhachtach. I mean, dar nóí is mála mí dul amach ach Mar costan hain tíir costan hain. Ach é sin ráide tá sé táhachtach spás a crothú taobh muitin clubanna ihe agus alcohol do going aiteach because go tradiisiún or don cuid is mó bíon teachtáirne I gceis má tá tú I géirí cáirde a dhéanamh sa phobal seo ach I mean agus cé go gcómuid amach or go téimiid amach go seachtainú go léithúil bíonn sé táhachtach ó chádí eile agra cos níl tá daoine sa club nach óla ní an kill rusty an tá sé táhachtach I mean téimiid gotí bhaicobats nó just ar fa cafe nó béile nó ihe scanán a teach éigen just am a cahabh le céile gan alcohol. Tá sé sin táhachtach freisin ach caithim mérá is mailam ag bapáil freisin. Tá sé iontachtó bhfuil club sin an mar rizóisiilta. Tá samsa bhógmisteach gar na gaiilbhach ní misteach ceach núma don balle na cardda inas tú ag na cuman sóisiilta sportú seo. Sin na cardda sin card smúí sa go amachló is gachrat so tá actually class go cinná cuman seo cuman in look we said cuman sports on chun síl sóisiilta sin a thuas go daoine nua san áit. Tá sé actually unreal agus bíonn sé dachar cáirde nua a dhéanamh mar duine fásta fásta ní fásta ach bíonn sé dachar cáirde a dhéanamh mar duine fásta taobh muid in obair taobh muid a fást cé go bhfuil siad san Gaeil London so níl méid rochardú le ar éos cos tá sé dír eile agus tá siad sa tíir sin just seo grúpa nua bíonn si dachar deisina a aimimsú chun daoine nua a bhfuil taobh muid in íhananta amach so tá sé jazz gur féidir lom cáirde iontacha a dhéanamh mar duine fásta. Les léir ghfuil lán I brigenta agat le forbert sin ar an bobbal LADT agus as an lucht de leor an Gaeilge sa phobal sin bhfuil éon rud gur bhhail láta eáil beidir sa chéad cúpla bliain eile sa todhchaí forbert genta ar ó héann phobal LADT agus an Gaeilge de
beidir mas sin níos mó common sport cos le bunathe agatsa nó ceol nó cibé é. I mean, bhog sé clás níos mó for like club a CLG Aiteach Echo timppel na tíre, cos dar mis Instagram de na Gaeil Aeracha agus fáim DMs an tamar fád a daoine timppel na tíre like an listigui an bhfuil club mar seo fáil I galliamh nó gurcaigh and I mean Neil agus tuigim tá anna chuid obair I gceist lo ach bhrálam damrla grá níos mó ann. Cumála sin ó thaobh cearta LADTA cé go bhfuil ó sár job déint a gin mar tír go dtí an pointe seo. Siad an bhfuil a bhád níos mó ag tastal go chóirtha más le daoine trasinchcinacha. So yeah, bu cór gomach níos mó más agus cearta acu mar phobal dearhan. As bhfuil léon duine arcan tosa mar inspráid in éar an nóthar leir atá mar search beidir gine gur féidir leat inspráid a áilú agus tosa ag déanana docha ibre. I think an rud is fearr faoin bubal Aiteach ná táid go léir mar suirt eisiomláirí de gcuoine eile agus tá anna chud cardide agam agus tá anna chuid contais Gaeilge Instafiú like Ciarní Kishinní Hugh on Quirkle like just daoine Aiteach atá chur rudí naán ó síalta like go bródúil agus is cumló má tá fáib ag aine ann cos tá sé táhairteach an obair sin a chur amach dus na daoine nach bhfuil eisiomór acu like tééis go méid rá eisiomór an like go homarach ach tá like just daoine atá bródúil agus muoíach as tú hain. Like tá an ómar daoine ann chun gach duine a lua ach just gná daoine go bhfuil mo cháde daoine nach bhfuil mór an nach bhfuil like ardán óhar acu just gná daoine tugann siad san inspráidú dearn. Galanta. Tá ahanana mar inspráid ahanana le duine. Mar first dó tá an jumper den Hugh ón riil. Miscí cean cumáid. There's the fáidir fáil nach bhfuil There's them McKeever. or better le McKeever Ní sílan go siad ag tógáil brise beaga, but bé siad arás bé siad chutha insta scéal na Gaeil Aeracha as agus siidir fáis. Well cóirle bíthe go de mar dúirt tú na bhíte Éigeoir náró mar an daoine nachró ardan ann don phobal LADTA martáis ach bhfuil cóirlir bhí go do na daoine níos óige sin tá beidir gargurta nó ghfuil fós a stracailt le beidir chatán ó rud a bímar. Pinse tá sí ráta agam hena héin ach just tá géirí béimechar like bé fáibanna ag daoine lása I gcónaí. Is cuma catá tú déanamh bé fuathirí ann I gcónaí. And tá like current sé deacharm ach just sin saoil bé fáibanna ag daoine agus is cuma catá tú déanamh bé fáibanna ag roinnt daoine I gcónaí. So má tá daoine ann má tá fuathirí ann agus má tá siad chuna bheith ann I gcónaí caiig tú ród I dhéanamh a churann áthasirt cos I mean, at least on sin, bé túsáasta cé go muc siad fós ann. Tá sé an cuachtach má aimsíonn tú daoine cosú lása, like de tribe a aimsú. So, buic sladí tá an éidirí ághain an isis. Like, is féidir aon rud a chóirú, like na manthó síalta is féidir daoine a aimsú agus córá a bheith le daoine cosú lása agus is cuma cáhfuil si like down. Is earlish commerceáide ítach so má tá tú beidir in like faoin tú sa tír seo agus ní bratan tú go bhfuil daoine cosú lása ann just téir Instagram agus bé si an ann mhór drive aimsú sin. Tá do chud sreagaí có jazz. So wholesome. Well, stoi
Hugh ceist that Hugh? Bhí ceist ionta gas gom what do you call it? Seo ceist. Okay, so tá budget agad pe le cabbí rud a dhéanú leat le seo Drag Race Éireann cé hiad na amíthirí a gurthaiste le haid an rest drag in Éireann tro seo arsúil. It's still a kitty. Come on. Oh, come on, Yeah. Like the vein sauce AN of Kane Aquilskill like RB on modular smudge no like going no defense them yeah but the vein sauce AN just Davina to drag to Bonnie could drag Aiteach going anxiety like Victoria's Secret literally Sheelan Fader low Gaeil in St George like na regulars vein sauce to eat Gaeil Aeracha yeah vein sauce to on Comórta sa bhua. An ceistella bhain le Drag Race na céimhe mar bhiltóirí agad. Oh, Do you know on Greengraph sin dahi ag cob sala arja like darig le sequin like Matashi sauce to eat the cob vein sauce to event mar Waltor. Favorite like Panty Bliss in on Drew Paul. Oh yeah. August. Oh, I mean vein sauce to actually event Waltor. Jenny Ma or son Kusha. No, Beijing like Mar like Shifra. No, ni Shifra. Oh my god, that's Noira. God is Handy. But that's kind of Chevelle. No, I would show a scrap. I'll come on. Shiva. Shifra. Oh my god, Noira. Yeah. Panty Bliss, Dahi O'Shea, Agus Misha no Shiva Darren. Agus dói an ceisting ag de an phodchraoladh le chuna go íana bhíon go dtí seo ná tá ceadad trúr a thuairt ag dinnéar átabéir dá tá na daoine seo ná bheith beo nó marmh is cum céad é cén trúr a thuairt tú ag dinnéar is cén fá. So Trixie Mattel agus Katia Bonner go drag just Goffalo Tomsalt like Goffalo Gaylgeoirí and shit iconic blah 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 like just retweet Gaylgeoirí and shit is Grawlamid Agus Darnoe Paul Mescal. Yes. I can change him. Now just mar puinte ólis ní dúirt mé Phoebe so it's féidir le you know ní béh sí lenar éon sa Misha agus Paul agus na banner ní go drag an sláir an hartar ar bhainil. Agus it's in more pell a Misha freshen an ish Paul so like Agus is broadest GA gear so catú gear in the Gaeil Aeracha thuairt chó. Oh yeah vein sauce to eat a hortish agus or dough eat Gaeil Aeracha an féile mé sin Oh yeah. agus iad Gaeil Aeracha Michomra. No, but yeah, Paul Mescal agus na bottom you could drag to Ocasermanich. A walkie to Trixie Mattel in my Clean chat and Chigacha? No, vi misha her lar and drochor ach Tom Goffle icon. Cui Macara agus when she an urgent saltas vi she dam stolle den igen agus ni an dinner file so cui she le hi hain agus would she leis an urgent dini agus she had vi ihe dói eki der chi grocha inta. There her name to Aider. Oh vi chonig me cúpla inch to scale agus yeah vi come a class there. They're dul an Cederella. Cederella, yeah. Leis an fearn be with your fad lot. Well, sin go bé sin gur míle maigh as vigéisi agus gur míle maigh as cían le bheith mar í anspéista ógin an seachtain seo. Cían mat a dinge geirí tú a amsú ná mat scair mar bé mar páirt da na Gaeil Aeracha na cabbí rud dhéanú cinna éit gur féidir le dinge tú a amsú. Yeah, so it's féidir Gaylgeoirí aimsú Insta, Twitter, gachach GAY because spoiler
mis sé agus féidir na Gaeil Aeracha I'm siú ar gachar freisin. Agus sílam go bhfuil na Gaeil Aeracha lúte i bio Gaylgeoirí sa bééis be an iad I'm siú. Agus because I know ráte goh in ahanana le aglah atá gentu go si fá me like neam go chun ceá mar I think you're an ahanana le print in ceá. Yes, osca dá aon duine ní óhain an fphobal éire ar fáil na cóleachí a fásta na allies. Ach is fearn pell iad sin fá go caiúin merch. Mars great. Well, but Gary, would you amsú ar na main host is féidir na Seansálaithe amsú ar Instagram agus ar Twitter, he got an fián ecle seo ar YouTube agus sin netgur le ecle in merch gáanta seo. Agus ar aoní gáanta fásta muid beautiful mar dearnship. Mat Gary Áine amsú na main hosta tá sí mar anywhere ar Instagram, anywhere ar TikTok agus anywhere ar Twitter. Mat Gary James amsú ar na main hosta tá mar flaharta ar Twitter, flaharta ar TikTok agus flaharta ar Instagram. Agus mu Gary Mahéna amsú ar na main hosta tá mahéin ag Hugh Carr here ar Twitter, Hugh Carr here ar Instagram agus just gra Hugh Carr ar TikTok. Well, go bíanana bhfuil éon rud eile le go gaiimiid a flogáilnis. Just watch out le bríste gear na Gaeil Aeracha bheith ag Coachella fivíí. Agus matafication le seo radio rirá gur mí maigah higlih seo higlih muidir chluisteil ahanana le aine ag go hátlog ach tuid go fáil go bhí bear mar pádcraoladh snabí éana gláirh. Níim go leis bhí. Tá ahanana international baby. Gur mí maigah zoom to constant reach le úr specialta acquisition slan agus funny salt as a Jerry shocking it. Slan.